Paket. Ada kakak Aziza. Ini paket. Itu paketnya ya. Dadah. Hai teman-teman, ini aku akan unboxing. Aku dapat paket dari ayah karena aku dari kedua. Paketnya tahu nggak isinya apa? Coba surprise nggak? Sekarang aku buka yuk teman-teman. Apa isinya nggak? Banyak. Berapa banyak isinya? Ya. Mana sih isinya juga? Waduh, ini banyak itu Pak. Nih, coba hitung berapa banyak isinya. Buka ya. Ada 1, slow, 2 Hello Kitty, Slow nggak? Coba. slow dan soft. 3 ada apa? Bakpao. Bakso. Slow sekali. Ya. Panda bear. Panda bear stone. Aduh, biarnya. Coba slow. Slow banget. Kayak tahu. Mana itu apa? Ini burger. Slow. Slow. Bukan. Kue. Ini slow. Slow. Terus ada donat. Donat. Donat tapi nggak slow. Coba. Ini nggak slow. Tapi bagus ya. Buat koleksi. Ada kaki kucing. Kaki kucing. Slow nggak? Slow. Kurang slow ini mah. Aduh, ada yang buka. Kita tutup lagi. Mungkin. Semuanya itu rahasia, nggak boleh teman-teman. Ya. Aduh. Ini slow nggak? Slow. Slow. Terus ada mini roti. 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 Rotis. Oh. Bau-bau. Slow ini. Slow banget. Lope. Slow. Oh my gosh. Ada kue. Ya. Slow banget ini. Ada bakpao. Banyak banget bapaunya. Bukan bapau ini. Gak tahu apa ini. Tempe. Ada melet. Dulu melet-melet. Slow. Bleh. Gambar anjing. Kurang slow ini. Bopong. Kue mini chicken. Bopong kecil. Bapau lagi. Bapaunya slow banget ini. Ini ada banyak atuh. Apa?
Wah, banyak kak. Hanya 20